Andrea de Vidal. La danse du forêt. La chrétienté se meurt à ce cri de détresse qu'apporte en gémissant la brise de l'Orient. La France s'est levée et sa voix vengeresse fait jaillir un héros de chaque vrai croyant. Dieu le veut, ces mots saints que naguère léguaient en expirant les croisés à leurs fils, encore ont retenti comme un appel de guerre, et tous ont répondu, superbes de défi. La croix qui les unit décore leur poitrine, ils cherchent frémissants l'étendard de leur roi. Tous n'ont qu'un seul désir, marcher en Palestine, voler vers l'inconnu sur l'aile de la foi. Or cet élan guerrier qui va des monts aux plaines, sous son souffle puissant a courbé le forêt. Les vents ont murmuré quelque chose au vieux chêne, et le comte Guy IV a surpris leur secret. Guy est un beau seigneur, à l'œil brillant d'audace. Il est de haute taille, a le maintien royal, le front fier, digne fils de la vaillante race. Des comtes du Forêt, il est brave et loyal. Comme ses prosaïeux, paladins d'un autre âge, qui mettaient tout leur sang au service de Dieu, du roi des opprimés, et pour punir l'outrage, les premiers à l'assaut s'élançaient en tout lieu. Dans la nuit du passé se perd leur origine, à tous les grands exploits ils sont mêlés, dit-on. Un comte de Forêt, vers le pont de Bouvines, sous son genou vainqueur, fit palpiter Othon. Guillaume III mourut au siège de Nicée, un autre ancêtre aussi repose à Roncevaux. Malgré tant de héros, tant de gloires passées, Guy qu'on a surnommé le père des vassaux, par ses mâles vertus, sa grande âme et de taille, a rehaussé encore son blason glorieux. À l'appel des chrétiens, d'Orient il tressaille, et sur sa bonne épée il attache les yeux. Dieu le veut, simplement sans bravade, remettant femme-enfant à la garde de Dieu. Il résout de partir pour la sainte croisade, et commande aussitôt le banquet de l'adieu. Il convient au départ d'apaiser bien des haines, ainsi que les regrets du moment solennel. Combien s'en vont voler vers ces rives lointaines, qui ne reverront plus le foyer paternel. Dans tous les environs, un jeune page sème la nouvelle priant tout seigneur féodal de venir sans manquer au cœur du Forêt même, dans l'antique château de Sury-le-Comtal. Noël, date si chère à tous les cœurs fidèles, est le jour désigné pour fêter les adieux. Gracieux écuyers et gentes demoiselles, accourez en chantant à ce festin joyeux. Quel accord confus comme un rêve, du sein de la plaine s'élève. Entendez-vous, monter du manoir solitaire, un doux bruit d'âmes en prière? C'est le moment du rendez-vous. À présent ce n'est qu'un murmure qui glisse à travers la ramure du chêne en deuil et du sapin. À genoux, c'est l'heure où peut-être la bénédiction du prêtre achève l'office divin. Dans la brume et dans le silence, des chants frappent l'air en cadence. Entendez-vous, des cris de joie emplir l'espace. C'est l'instant du plaisir qui passe, et de la danse aux élans fous. Jeunes écuys et nobles dames, aux jeux plaisants livrez vos âmes. Riez, jeunesse n'a qu'un temps, quand la terre n'a plus de roses, assez tôt l'on devient morose, et l'on pleure ses beaux 20 ans. Mais à cette franche allégresse succèdent des cris de détresse. Entendez-vous, ces accents poignants, ces alarmes? C'est l'heure cruelle des larmes. Ah, pour pleurer, accourons tous. Ils s'élançaient tous à la ronde, dans une danse furibonde, lorsque, s'effondrant sous leurs pas, le plancher creuse des abîmes, où disparaissent ses victimes, si peu mûreux pour le trépas. Tandis que la plaine sommeille, quels sons frappent encore l'oreille? Entendez-vous, ces sanglots, ces plaintes amères? C'est là le moment où tous les mères les reconnaissent à genoux. Ô les lugubres funérailles, pleurez ces fruits de vos entrailles, baisez leurs fronts décolorés. Pauvres femmes, seules leurs ombres vous reviendront dans les nuits sombres. Contez la danse du Forêt. Oh, ce fut une danse effrénée, et l'histoire raconte que de tous ces enfants radieux, fiancés à l'amour ou promis à la gloire, bien peu survécurent à ces bons furieux.
On les coucha sans vie au sein de leur domaine, et longtemps le forêt fut voilé dans les pleurs. Longtemps au vent des nuits, les nobles châtelaines mêlèrent les sanglots qui déchiraient leur cœur. Mais rien n'est éternel sur notre pauvre terre. Un jour tout s'apaisa, les mères à leur tour allèrent partager la couche funéraire de ceux qu'avaient bercé leurs doux hymnes d'amour. Puis un nouveau château sur le manoir antique de Surie s'éleva, dominant les forêts. Et seul dans le pays, un adage historique consacra désormais la danse du forêt.